Ikuti Ragam Budaya Pro 4 RRI Banjarmasin. Jangan kada ingat, dangariakan tarus 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4 Banjarmasin, suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan terima kasih pendengar Dangsanak Pro 4 untuk Anda yang masih terus bersama kami hingga saat ini di program 4 Suara Budaya Banjar melalui frekuensi 87,7 FM maupun di 105,9 MHz. Dan untuk siaran Pro 4 ini juga bisa Anda dengarkan melalui aplikasi streaming RRI Digital, pendengar dan juga pemirsa. Anda bisa saksikan juga untuk sajian ragam budaya madihin syair bakisah di kesempatan malam hari ini, Selasa 28 April 2026, malam hari ini melalui live YouTube program 4 RRI Banjarmasin ya. Saya Eli akan mengajak Anda malam hari ini untuk menikmati seni lisan ya, dalam madihin, kemudian juga syair dan juga yang disampaikan dalam bakisah malam hari ini bersama Maestro Madihin Kalimantan Selatan. Beliau adalah Bapak Anang Syahrani. Sebelumnya kami juga berharap malam hari ini Dangsanak Pro 4 semuanya dalam kondisi yang sehat ya, kabar baik selalu. Ya, ini masih kita tunggu ya penampilan dari Pak Anang. Beliau ini di sela waktu sibuknya sudah meluangkan waktu untuk bersama kita di program 4 ya, untuk menghadirkan satu kisah malam hari ini, yakni Si Palui Bepadah Wani. Palui adalah salah satu tokoh yang dikenal akrab, dikenal dengan baik bagi masyarakat Banjar di Kalimantan Selatan, yang dengan kelucuannya, dengan selera humornya, tapi juga sebetulnya membawa pesan-pesan baik ya untuk kita bisa hadirkan di suasana malam hari ini. Iya, ada ehonya ini, Mas Daud. Baik. Bagaimana, Pak Anang? Masih ya? Oke, kalau begini kedengaran ya? Hilang. Hilang. Gimana, Mas Daud? Atau kita dengar dulu langsung penampilan pian dulu, Pak Anang? Madihin, seni? Masalahnya eho suaranya. Eho. Ganggu ini. Nah, kita akan isi ini dulu ya. Baik. Hah? Iyalah. Mantul suaranya. Bapilin, bapilin, bapilin bakuncir. Aha, aha, aha. Bapilin bakuncir nipahnya dua. bapilin awan bapilin bakuncir sini pah dua. Lah hagan mahatap pondok di huma. Assalamualaikum, salam nang pertama. Awan pendengar di mana haja berada. Malam ini program Ragam Budaya, madihin syair bakisah, inilah cerita. Dengan Mbak Eli pemandu acara. Kisah si Palui ini asli banua. Bapadah wani judul atawa tema, kita dangarakan apalah kisahnya. Memang si Palui ini luar biasa. Biasa. Babulik dahulu ka awal pertama kali. Sabuting pantun tadi ulun mamulai. Nyaman tahu makna atawa isi, damintu madihin seni tutur urang bahari. Bahari. Bapilin bakuncir adingai nipah di huma, hagan mahatap pondok lah di huma. Madihin syair bakisah ini asli banua, mangangkat tema Palui bapadah wani, inilah cerita. Kisah si Palui ulun mulaiakan, di kampung tandangar kawanian. Sadikit sipak itu awan urang, tapi kadada dalam kanyataan. Akhirnya urang tunduk barataan. Tahabar kisah urang mangisahakan, baik di warung atawa bakakumpulan. Sadikit haja urang bakisah, kisah kawanian, pasti si Palui kisah nang terdepan. Kisah wani ini tadangar kawan si Palui nang di parantauan. Tukacut ini dibari ngaran. Ujar Tukacut, aku maingat-ingat, apakah aku ampun kawan lagi halus rami pamainaan. Pamainan inya awan kawan, tapi si Palui kadada kadaduaan. Ujar kisah wahini kadada tandingan. Makanya dahulu aku handak mamadahakan. Ujar Tukacut maingat kisah bahari. Si Palui ini kada bisa bakalahi. Kisah hantam kanan awan kiri. Kada pernah tadundum inya maitihi. Lalu Tukacut memberanikan diri awan Palui handak mailangi. Ditakuni awan katua RT, di mana rumah Palui inya badomisili. Langsung haja Tukacut saorang diri mangatuk lawang inya tiga kali. Assalamualaikum inya mamulai. Waalaikumsalam suara disahuti. Lalu lawang itu dibukai. Langsung takajut Tukacut maitihi. Dasar si Palui kawanku lagi bahari. Silahkan masuk, ujar si Palui, siapa maminandui. Sakalinya Tukacut ini kawan bahari. Lalu Tukacut ini bajabat tangan, dipersilahkan masuk ka palidangan. Alhamdulillah lawas kada badapatan. Langsung haja Tukacut mautarakan. Pina rami banar Lui ai dikisahakan. Dasar bujurkah ikam memang kawan nian, bapadah wani jagau sakampungan. Padahal bahari kada pernah bakalahian. Maka wayahini ikam bilang sing haratan. Ujar si Palui harus tajaklas kita babanaran. Amun kada kaya itu kita dapatlah lincayan. Bujur jua angguk kiri angguk kanan. Langsung Tukacut ini mambujurakan. Wahai Palui harus ada bukti kanyataan. Ujar si Palui, jangankan biasa atau arjabat babanaran. Camat haja aku tunggingi, ikam perlu mambuktiakan. Kalau kaya itu kita langsung ka kacamatan. Lalu Tukacut handak minta bukti. Langsung haja Palui handak maelangi rumah Pak Camat nang kada jauh Palui domisili. Bujurkah Palui ikam handak manunggingi? Bujur-bujur haja, jangan paragah wani. Ujar Palui, ikam tadi handak bukti. Langsung haja Palui maitihi, ternyata Pak Camat asik handak badiri. Assalamualaikum, Palui mamulai. Waalaikumsalam, Pak Camat manyahuti. Apa habar ikam, Palui, kalawas taitihi? Ujar Palui, ulun ka pasar nukar salawar, ulun handak mangganti. Coba pian itihi salawaran tas kanan awan kiri. Langsung haja Palui batungging mamadahi. Ujar Tukacut, geleng kanan geleng kiri. Dasar Palui ikam bukan hanya piragah wani, arjabat camat haja langsung ikam tunggingi. Baik, pendengar Dangsanak Pro 4 ya. Telah kita simak tadi, saksikan juga penampilan dari Pak Anang Syahrani malam hari ini dengan satu Si Palui Bapadah Wani. Ini satu kisah atau satu judul madihin yang dibawakan oleh Pak Anang malam hari ini. Tapi memang berani kan Pak Anang? Artinya kisah ya. Nah, jadi si Palui ini padahal lagi halus kada kelihatan kewaniannya. Iya. Tapi sedikit kena timpas, sedikit kena tampiling kalau bahasa Banjar lah, sedikit kena pukul. Nah, pokoknya nang kasar-kasar tu pang panderan. Iya. Jadi urang kampung kada nang waninya lawan Palui ini. Karena panderannya itu meyakinakan. Kayak iya iya oh gitu ya kalau orang Jawa bilang. Iya, kada pernah membuktiakan kayak apa kisahnya. Betul. Lalu habar nang itu Acil Elie tahabar sampai ke kampung sabalah. Iya. Di kampung sabalah itu ada kawan Palui lagi halus. Ngarannya Tukacut. Nah, kenapa digelar Tukacut? Nya halus awaknya. Oh, kalau Tukacil? Tukacil itu kan artinya mucil sedikit lah. Oh, bukan karena kecil ya, Pak Anang? Kecil, ya, nya Tuhacut-nya memang kalau Tukacil tuh kecil jua sama. Cuma Tuhacut, Tukacut itu menghacut nang halus. Nah, jadi Tukacut ini kada percaya. Lagi halus aku ja melihat Palui ini kada pernah bakalahi, kada pernah tahual lawan urang. Ini pasti nih kisah wara nih. Nah, lalu Tukacut ini penasaran. Iya. Handak membuktiakan kawanian si Palui. Si Palui. Nah, ringkas kisah lalu bajalan. Bakurinah, jar kita tuh anu, bataksi, baojek menyebelah kampung nih. Nah, akhirnya takun, takun, takun di mana takun lah. Artinya bertanya nih. Sakalinya ada memadahakan tuh nah rumahnya, rumah si Palui. Iya. Datanglah langsung tuh Tukacut, mangatuk lawang. Assalamualaikum tiga kalian. Hanya menyahuti suara dalam rasa pinandu jua nih, bujur aja si Palui lain kah. Imbah dibukai lawang, ah, bujur saja si Palui. Uma, bapagut lawas banar kada batamuan. Napa habar? Anu, Tukacut, jar ikam kemari. Aku ni rasa pinandu asa kada, Lui ai, tapi muha ikam ni kadada barubah-rubah pang, kaya bahari ja. Iih, jar, ujar ti, anu, aku gin asa kada pinandu, ikam kaya itu jua ja muha. Nah, napa habar? Aku ni, Lui ai, jar, mendangar habar ngaran ikam ni terkenal banar. Ikam ni dasar wani jar di mana-mana, sedikit tampiling, sedikit artinya pukul, sedikit tinjak, sedikit juhung. Nah, kan waninya pula lawan ikam. Jadi ujar Palui, itu sing haja aku jua Tukacut ai, amun kada itu kita dilincai urang. Sakahandak urang lawan kita. Jadi tajaklas kita dulu, ujar si Palui. Tapi aku ni kada pernah mandangar ikam ni bakalahi. Kisahnya ni ikam kisah wani tu kaya apa, Lui? Aku handak bukti, Lui ai. Nah, ikam kada percaya kalo lawan aku. Jangan masalah bakalahi, jar Palui, camat ja ku tunggingi. Wah, ya. Haratnya ikam. Ayo. Jangan pander wara. Jalanlah si Palui. Ayo kita paraki, mana rumah camat tuh, sebelah sana aja kantor camatnya. Jalan ai. Nah, lalu Palui ini melambai, "Assalamualaikum, Pak Camat." "Waalaikumsalam. Kemana, Lui?" "Oh, handak ke pasar," jar Camat, anak camat ai nah, handak menukar salawar. Salawar ulun pina lantas nah. Coba mun kada percaya pian nah, betungging Palui. Nah, ini nah tambalannya nah. Nah, nah, jar Palui. Nah, ditungginginya bujur asli. Pak Camat itu ya. Pak Camat tadi takajut ya anu nih. Si Tuhacut, bah dasar bujur lo ya wani ikam nih. Camat ikam tunggingi. Nah, itu artinya hanya sedikit aja paling kewanianku. Belum lagi nang lain. Nah, padahal Palui menampaiakan salawar rantas itu banar ai, wani kada. Dan bener-bener nungging ya warnanya. Menungging. Nah, jadi kan kelihatan tuh seolah-olah camat itu ditungginginya, padahal hanya menampaiakan salawar nang rantas. Cerdik jua ya. Aduh. Nah, ayo siapa yang pakai Tapi kita tunggu ya. Ini ada yang gabung nih Pak Anang, kita Ayo, bukai, bukai. Kesempatan ya. Nggih. Baik. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Bos Sopian nih. Palui Pelaihari. Iya. Palui Pelaihari nih. Palui Pelaihari. Tuh kacil kah tuh? Itu kacil kah tuh, halus kah, kada tahu nah. Ganal kah tinggi kah awak sidin nih? Ganal. Baik, apa nih habar Pak Abah Sopian? Kabar baik, lagi kepanasan lah, humap jarang. Humap. Ya, silakan Abah Sopian. Handak bekisah jua nah lah. Ayo silakan. Judulnya Burung. Nah, burung kah? Ayo silakan, burung pas dah. Jadi Palui ini jadi pembakal. Oh, pembakal lah. Naik jabatan lah Palui. Lalu dipanggil ke kota madya nih. Ya, kota madya. Handak ujar urang tuh ada pelatihan untuk apa, penggunaan dana desa nih. Iya. Jadi kan tulak seminggu, Palui ini banyak bisi burung di. Jadi tatinggalakannya burung nih. Macam-macam burung digantung di pelataran, di kurungan. Oh, di kurungan, nggih. Imbah saminggu bulik, kadadaan lagi burungnya. Nah, terbang. Nah, hilangan. Kamanaan, maka salah satunya burung nang kesayangan. Oh. Iya. Jadi pintar jua politik Palui. Bekuliling kampung, kes-kes memeriksa kampung, padahal mencari burung. Melihat-lihat keadaan kampung biasanya deh. Kadada telihat jua. Akhirnya dikiawai orang kampung sekampungan di balai desa deh. Terus pertama mengisahkan anu dulu nang hasil pelatihan nih. Oh, pelatihan, nggih. Ujung-ujungnya betakun burung jua. Burung hilang. Bapak-bapak, ibu-ibu, jar. Siapa nang bisian burung? Bedirian bapak-bapaknya berataan. Bisi burung lah. Nah, salah am Palui ini. Siapa nang pernah melihat burung? Pulang nih. Ibu-ibunya pulang nang berdiri. Nah. Salah. Salah pulang. Enggak ini aja nah, jar. Siapa nang pernah melihat burung ulun? Nah. Nah. Badiri babinian baampat. Termasuk bini Palui. Wah lah, empat jua. Nah, jujur amat. Ini berarti ada selain ulun jua bini Palui ini. Bertiga selain ulun. Pada hamuk yang bukah Palui kada ketanahan. Baik, Palui ini ada bebini nih lah, ketahuan orang. Kayaknya empat ikung kali ya. Senjata makan tuan, Pak Anang. Gara-gara burung aja ketahuan. Ketahuan nah, kisah burung, hati-hati buhan nang bisi burung nih. Ketahuan bisi hati yang lain ya. Iya. Oke lah. Aja itu aja, Mbak Eli. Ya, terima kasih, Abah Sopian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuk Abah Sopian di Pelaihari. Kisah burung. Jadi burungnya tadi nggak ketemu ya, Pak Anang ya. Jadi ini sekalian bekisah ini atau mau ditanggapi. Tapi kita jeda sebentar, Pak Anang ya. Boleh, boleh. Untuk tetap bersama kami di program 4 masih di sajian Ragam Budaya Madihin Syair Bakisah. Ini baru enak. Bentar Mi, bentar Mi, bentar Mi. Nih. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Skor timnas dulu yang semalam nih di RRI News. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan Covid udah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Aku di Pro 2. Aduh, Papi, Devi, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform. konten. RRI punya kita. Selamat datang di era digital baru. RRI News kini hadir di genggaman Anda dengan aplikasi mobile terbaru. Temukan berita online terkini, cepat, dan terpercaya langsung dari perangkat Anda dengan fitur pembaruan berita real time dari aplikasi mobile RRI News. Anda tak akan pernah ketinggalan informasi. Nikmati kemudahan akses berita nasional dan internasional, berita terpopuler, dan video berita terbaru kapan saja dan di mana saja. Dilengkapi dengan teknologi terkini, aplikasi mobile RRI News memberikan pengalaman membaca yang lebih baik. Dapatkan notifikasi berita penting langsung di layar ponsel Anda. Jelajahi kategori berita yang Anda minati, mulai dari politik, ekonomi, budaya, hingga olahraga. Anda juga bisa berbagi berita penting kepada teman dan keluarga melalui media sosial dan aplikasi pesan, menjaga Anda tetap terhubung dengan dunia di sekitar Anda. Memiliki jaringan lebih dari 80 microsite tersebar dari Sabang sampai Merauke, serta memiliki tren pembaca yang semakin meningkat, RRI News menghadirkan liputan berita terlengkap dan terkini dari seluruh Indonesia. Unduh sekarang di Google Play dan App Store. Aplikasi mobile RRI News membawa dunia ke dalam genggaman Anda. Aplikasi mobile RRI News, berita terkini dan terpercaya dalam genggaman Anda. Jangan kada ingat, dangariakan tarus 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4 Banjarmasin, suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar. Suara budaya Banjar. Baik, pendengar dangsanak Pro 4, kita masih lanjutkan kembali di kebersamaan kita malam hari ini dalam Ragam Budaya, Madihin Syair Bakisah bersama Pak Anang Syahrani ya, tentang si Palui Bapadah Wani. Dan tadi juga ada kisah dari Abah Sofyan di Pelaihari tentang burung. Jadi seperti itu. Sudah kita dengarkan tadi, kita memaksimalkan waktu yang tersisa saat ini sampai jam 20.55 menit waktu Indonesia Tengah ya. Pak Anang, kita masih madihinnya sudah ya, Iya. Bakisahnya juga sudah, syair lagi. Ya. Ya, baik, silahkan. Jadi itu akal-akalan si Palui, tapi yang tidak tahu cerita sebenarnya seolah-olah apa yang disampaikan oleh Palui ini memang benar begitu kondisinya ya, Pak ya. Camat pun dilawan ini. Tapi ya hal-hal seperti itu tidak hanya si Palui saja, Pak, barangkali di era-era sekarang ini juga banyak yang kelakuannya seperti itu ya. Ya, baik, silahkan Pak Anang, kita lanjutkan kembali. Jadi kisah si Palui ini sebenarnya adalah gaya hidup yang sederhana, menggelitik dan juga bahasa kita itu adalah natural. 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 Jadi tujuan dia hanya bahasa itu adalah menghibur saja. Iya. Tidak ada tujuan lain, menjelek-jelekkan juga tidak. Tapi kadang-kadang juga menyebalkan lah. Ambil hikmahnya. Ambil hikmahnya aja. Nah, jadi dangsanak Pro 4 sabarataan. Jadi Palui ini adalah menjadi sebuah catatan ikon kita bahwa kadang-kadang apa namanya, sikap perbuatan yang sebenarnya irasional menjadi rasional kalau ditangani oleh si Palui itu sendiri. Nah, kita kutip juga cerita dari Abah Sopian tadi. Nah, itu kan maksudnya si apa, Palui tadi ketika dia apa namanya, mengikuti diklat. Nah, pulang ke rumah, Palui ini sangit, burung-burungnya semuanya hilang. Peliharaannya itu ya. Peliharaannya hilang. Nah, tapi kekesalan Palui itu teredam pas Palui memberikan sambutan. Artinya si Palui ini datang pelatihan menyampaikan rencana-rencana program kerja di desa karena Palui ini pembakal. Iya. Nah, berarti tapi bisa jadi tokoh apa aja ya Palui ya, ini. Iya, ya. Palui ini bisa di mana saja dia. Nah, kemudian dia kan bisa jadi imam, jadi ulama si Palui. Iya. Nah, kemudian Palui jua naik haji kan, cita-cita, banyak sekali koleksi Palui ini. Betul. Nah, kemudian kenapa kita hitung bepadah wani? Karena orang wahini ini banyak yang dengan adanya medsos, kadang-kadang kan memberanikan diri. Nah, kadang-kadang ekspresi kritik, saran itu juga bagus kalau di medsos. Tetapi yang santun, yang sesuai dengan fakta, jangan hoax kan. Nah, ini fitnah nanti akhirnya. Nah, si Palui dia mengungkapkan perasaannya bahwa inya kehilangan burung. Nah, lalu betakun, maksud Abah Supian tadi, bapak-bapaknya nih, nah, adakah bisi burung? Bedirian berataan. Karena burungnya itu dianggap burung privasi. Padahal maksud si Palui ini adalah burung peliharaan dalam keranjang maksudnya. Cuma yang menanggapinya ini adalah terlalu tinggi antenanya. Nah, lalu pulang pertanyaan yang kedua, siapa nang pernah melihat burung? Burung Palui. Burung Palui. Lalu berdiri baempat. Nah, lalu katahuan orangnya Palui ini babini empat. Karena imajinasinya, pesannya itu adalah burung dalam artian yang lain. Padahal maksud si Palui ini adalah burung peliharaan inya ini nah kemanaan hilangan. Adakah melihat burung ulun? Maksud burung ulun tuh burung nang peliharaan ulun. Iya. Cuma dia lebih kepada sesuatu yang sensitif. Nah, akhirnya cerita ini menjadi lucu. Padahal maksud si Palui itu bukan itu. Nah, ternyata juga Palui nyambi juga dia punya simpanan. Nah. Nah, ini. Nah, ini ceritanya. Jadi apa yang bisa kita ambil dari cerita si Palui? Makanya pilihan kata itu hati-hati. Pilihan kata. Iya. Termasuk bermedsos ya, Pak Anang, ya? Bermedsos juga. Padahal Palui ini maksudnya nih, pian dah melihat lah, ulun ini kehilangan burung dalam keranjang. Kan lengkap tuh. Ya. Dalam keranjang ulun gantung di pelataran. Mbah ulun bulik kada ada lagi burungnya, adakah nang mendapatakan burung ulun tuh? Itu maksudnya. Cuma karena kalimat burung itu kada diikuti oleh kalimat nang lain, lalu disangka burung nang itu aja sebuting. Nah, ini yang bahaya. Bahaya. Nah, jadi tafsir-tafsirnya juga hati-hati dalam pilihan kata nang bagus. Nah, jadi kita perlu jua cerdas, perlu jua kita menyampaikan sesuatu tuh lengkap. Nah, ini nang bisa kita ambil. Berarti termasuk juga bagi kita yang mendengar, kan bagi si Palui itu udah, ya udah burung misalnya. Tapi bagi yang ditanya, kita juga jangan langsung nyamber gitu ya, Pak Anang, Nyamber, ya. Harus dicerna dulu. Artinya maksudnya bukan, belum tentu apa yang disampaikan itu maksudnya ya itu gitu. Iya, ya. Betul. Nah, itu maksudnya. Jadi dua arah ini harus sama-sama. Nah, jadi kita karena Abah Sopian ini tadi bekisah, kita jawab kisah sidin lawan syair. Syair. Silakan, Pak Anang. Dengan bismillah syair dimulai. Kisah Abah Sofyan di Pelaihari. Kisah si Palui jabatan tinggi, jadi pembakal di Pelaihari. Abah Sofyan mamadahakan, Palui tulak umpat palatihan. Karena Palui pembakal jabatan administrasi dilajarakan. Sabalum tulak ini latihan, paliharaan Palui dikumpulakan, tamasuk burung digantungakan. Kisahnya ditambah Palui bapasan. Ringkas kisah, Palui bulik diklat. Pina takajut awan taparanjat. Burungnya bukah kada talihat. Karanjangnya kosong balapis paikat. Pusang si Palui ka mana mangadu, ka mana burung bukah aku manuju. Ka sudut kanan sampai ka buncu, burung pun hilang sudah berlalu. Palui kamudian lalu baundangan seluruh perangkat desa dikumpulakan, tamasuk ibu-ibu, lalakian babinian, hasil diklat dipadahakan. Lalu Palui kada karuan rasa, taganang burung lalu berkata, ujar si Palui, adakah malihat burung unda? Badirian samunyaan nang bapa-bapa. Ujar si Palui, adakah malihat burung? Rami banar bapa-bapanya, tangan diacung. Kemudian Palui langsunglah bingung, maksudnya lain kisah si burung. Lalu Palui manakuni nang kadua, apakah malihat si burung unda? Baampat babinian badiri samua. Akhirnya Palui tabuka rahasia. Itulah kisah dari Abah Sopian sambil basair ulun uraiakan. Salah wan hilap mohon maafkan. Madihin sair bakisah jangan dilupaakan. Nah, itu Mbak Eli ya. Iya. Spontanitasnya tadi. Spontanitasnya seorang maestro madihin ya. Iya. Tapi kisah Palui yang disampaikan oleh Abah Sopian tadi ini dalam bentuk syair ya Pak Anang ya. Betul. Kalau biasanya ada yang gabung madihin. Iya. Ini syair. Nah, karena yang berkisah sudah Abah Sopian. Betul. Jadi sebenarnya kemampuan seorang seniman itu ketika dia menginput, Iya. merekam apa yang disampaikan oleh audiens, kemudian diolah dalam bentuk syair, seni, kemudian di-outputkan, dikeluarkan lagi sehingga bisa dicerna, didengarkan dan kita ambil garis kesimpulannya. Iya. Itulah ya daya hayal kita lah. Iya. Dengan seni madihin, madihin, sair, bakisah. Tiga hal ini, Pak Anang, walaupun ceritanya satu, tapi bisa disampaikan dalam bentuk madihin, syair, dan bakisah, ya. Betul. Tapi yang mahal itu adalah spontanitasnya, Pak Anang. Betul sekali. Tanpa mengurangi makna dari kisahnya atau barangkali makna dari madihin yang disampaikan atau mungkin syairnya, tapi pesannya, ceritanya sampai. Sampai. Nah, ini karena waktu, Pak Anang, mohon maaf sekali, barangkali ada pesan baik dari apa yang sudah disampaikan, baik dari madihin, syair maupun bakisah, termasuk dari Abah Sofyan tadi. Silakan. Dangsanak Pro 4 barataan, khususnya madihin syair bakisah. Yang pertama, hendaklah informasi itu lengkap. Jadi kalau kita memberikan kabar, jangan sepanggal-sepanggal. Kemudian cara penyampaiannya pun harus santun. Maksud Palui itu bagus. Adakah melihat burung, jar Palui. Siapa yang pernah melihat burung, angkat tangan seberataan lalakiannya. Lalu Palui menambahi, adakah pernah melihat burung unda, badirian babiniannya. Padahal maksud Palui itu adalah burung piaraan. Iya. Padahal misalnya Palui menambahi, ulun ni kahilangan burung. Adakah pian melihat burung ulun? Inguan ulun tu nah adakah? Nah, itu maksud si Palui. Iya. Tapi Palui dengan bahasa yang simpel sebenarnya maksudnya. Tapi karena yang menanggapi ini adalah burung tu langsung kepada sesuatu yang pribadi, pribadi, lalu semuanya mengambil kesimpulan. Nah, ini juga hati-hati. Iya. Jadi bermedsos, kemudian bergaul dengan teman, pilihlah kata-kata yang santun, yang baik. Iya. Insya Allah dengan kata-kata yang indah, kata-kata yang penuh seni, itu akan menyentuh perasaan dan merekatkan persatuan dan kesatuan kita. Itu saja pesan dari ulun lah. Baik, terima kasih Pak Haji Anang Syahrani yang sudah berkenan hadir malam hari ini untuk memberikan kita hiburan, madihin, syair, dan juga bakisah. Tapi lebih dari itu, mudah-mudahan kita bisa menyerap dari pesan baik apa yang sudah disampaikan, karena pesan baik itu bisa kita terima dari apa saja, termasuk juga dari sebuah seni, ya, Pak Anang, ya. Betul. Baik, mudah-mudahan selalu sehat untuk pian, Pak Anang. Amin, nanti amin. Bisa bersama kembali karena padatnya aktivitas pian. Sekali lagi terima kasih sudah meluangkan waktu bersama Pro 4. Terima kasih Abah Sofyan dan juga pendengar atau pemirsa yang menyaksikan sajian Madihin Syair Bakisah untuk edisi malam hari ini, Selasa 28 April 2026. Selamat malam dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikian Ragam Budaya Pro 4 RRI Banjarmasin. Pro 4, Suara Budaya Banjar.